j'aurais jamais cru que je penserais au divorce, mais l'idée m'est venue vers la fin de la nuit de noces. C'est pas que je te déteste ou que je veux te voir mourir, c'est juste que tu m'agrèges chaque fois tu respires. Non, c'est pas que tu m'écœures ou que je peux plus te sentir, mais essaye de dormir dans la pelle d'un tracteur. C'est pas que t'es pas gentil, c'est que t'as dû avaler, lorsque t'étais petit, un moteur de Harley. Chérie, tu ronds, je t'ai donné des coups de genoux, je t'ai secoué, je t'ai retourné, je t'ai roué de coups de pied, ça n'a rien changé du tout. Quand t'es prêt d'étouffer, là je guette en silence, presque en train d'espérer, et puis tu recommences. Je me suis mis des bouchons et des bonnets de grand-mère, mais y a des vibrations mesurables sur Richter. Je t'ai acheté toutes les marques de humidificateurs pour calmer tes horreurs d'amygdale qui claquent. Chérie, tu ronds, et puis j'ai bâillonné ta grosse face de limace en osant prétexter que c'était un fantasme. Quand je te pince les narines jusqu'à ce que ça fasse mal, c'est autour des babines de faire comme un cheval. Il y aurait l'opération qui nous changerait la vie, mais monsieur les talons a peur des bistouris. Pourrais-tu m'expliquer, me confier ton secret? Dis-le, tu fais greffer entre la bouche et le nez un broyeur à déchets. Chérie, tu ronds, je vais pas te laisser faire. Si tu veux que je me charge de trouver un garage ou un vétérinaire, sinon retourne chez ta mère avec ton vice caché. Je vais lui dire de te refaire et puis de s'appliquer.